Khobor ko bibilang, nombor so phone ko bibilang émna lubona ké bíkkéné gom bang sindung. Ao kolai ommo ko indung. Odok légang mane appíng aya bil gal bilang ko émna mérak bona sin sé. To hello Mising, ngo Joya Mili YouTube channel so kapéng Mising kumpasudung. Silokké anu video sokké odokké so, noluk keralopé silo ngo airupé médír pénam video ko boma bitakku. Odokké sé video so sé Gogamukh Tingri dolung lokké Romesh Pegu kau Ratul Pegu bí mane bolo Tamil Nadu gíyé émna lugela bí, train dokké yokpakang émdak, odokké bolokké Tamil Nadu bokké tanié gíríksuka émdak bím, odokké bíkké logot do mane aru sari pasjon kosin tani gídagai émdak, odokké bulu mane Kolkata station bokké yubla gídodom, odokké bulu yubngaksul dudodo bí gíla gípakkang émdak, odokké édém mane okoloi gíkason édémsin bulu aiyopé kintomang émdak, odokké édém pila bík yongnam dém tatbeksula bíkké érang tanié sin kaptak ritakla dung, néng ommang sin doma tímapé kabla dung. Odokké Romesh Pegu kau Ratul Pegu ké potom screenshot biyé, nolu okoloi kabek daggom sin bí mane bí ajjoko bikolanggo gamdagai émdak, émpila nolu sogap bím ríksumílo sogap gela okkom sin imapé buluk sé screenshot binam number so buluk éralok number ém biyé, odokké so number so nolu appíngé jogajog ko ibilangkuka. Odokké so édém tatbeksula ngo Ratul Pegu ké éradok taniém bík bírodém phone na luposuka, odokké édé phone luposunam call record dém nolu ajjoko tatlík polai. Sé number so okol lagido? Sé number sé Tingiri. Tingiri? Oh, édé mína okai dé video call katagané tani ko yokkang émna ko. Édílo yokka? Mbar do bok lenkangai tani. Ukum dokkéna? Okolop gíyén na gíkanga? Tamil Nadu gíyén na gíkanga. Tamil Nadu gíyén na gíkangai. Oh, odok bí gíjon gímangané émílo? Bí gíjon gídagai, bírung okai gípakkang majot do gílaiye kuang gela. Okolokké gípakkang? বোলে কলকাতা, মানুহকেইটাক কৈ দিয়া মতে কলকাতাৰ একটা okka station ko porida, odokké baki dutang Orissa poridang na. Mane bulu odok darpíl dungai, odokké imngaksul durak dona bulu tani gípakkana. Sé gambul bolokké kobor bidakku na katomam. Gíjon kudung dana. Tani dé oka yame ne yamné lané? Yamné lané. Oh, ao ommang édík dung aba? Ao ommang ako, konang ako, ko ako na. Tanit botta gamné bopé? Botta gabo, কিবা হৈছে আৰু, okai dagana, bikolango dagana tani dé. Oh, boyos dé to édík ikan dagbo? Boyos dé 30 plus হৈছে আৰু। Bikolango mane lebe dang ne kapé da? Lebe dang. Ala sangko raik dang na. Lebe dang. Supak mobile bommané bí? Mobile bomda. Ampil switch off pakka mobile dé. Mane bulu gídan na switch off kabo na? Gída mane, কেতিয়া আছিলে? মঙলবাৰ, বুধবাৰ। Brihospoti malo konno rodo kobor dém pal dungabo na jeniba. Odokké tani dé tumtum pagom lugalo na dém pa pai dubo na. Oh, supak mutpé ka kobor patokma? Patokma, switch off dém ta. Bík amin okkom tagané? Ratul Pegu émdang na, dolung sok okdak, Makka émdak okdang na. Oh. Okai dé no bík okkon? Ngo bík bura dabo. Agar kana, ame ané? Ame ané. Supak bík gíjon kírí dé émílo? Gíjon kírí dé pai gol aru bulu jaga do na. Ukum dokké émílo bo lutatsugel gímangané ayo? Ukum sokké gílenka ayopé. Ager gerkap gíyém na gíka? Tamil Nadu bokké gíríksuyém na. Bo gíríksukap tanié gísara kana. Ngoluk dolung so dungai. Oke, ngoluk dolung dunggelam, mesaki tani kírí dé ngoluk dolung so gítokam kana appí dé. Oko Tamil Nadu bokké oko tani gísara? Tamil tanié gísara kana. Proti bosore lang tani lai lasanga Gídang na nasopa. Bí na gíbo kama kuna. Bí maina ager germo émnang gíboda kubona jeniba. Émmílo bí gíjon ké noluk dolung ngani aru okolai lokké gída? Ngoluk dolu dokké bí atorong gída kabo na. Aru? Okké Silapathar tani, okké Mesaki, Moinapora, édémpé gídak bo na. Keijon ko gídagan? Sarijon, pasjon ko gídagai. Bolok tani dé mane Tamil tani pé? Tani, Tamil tani. Tani dé kamul supak okkom da? Tani okkom ya, édémpi kodo gípaka émnang ém just station amin ko WhatsApp lo bilatta kuna ngolu odok darpíl dungai. Okké sé tinta station sém ngolu iyubla gíto émna luisula guna. Bulu gínam dém sékosin katoma pé? Katoma yubam na yunga kamsul dung duta. Prai bí 3ta bojat namise sage émdak bona je 3ta 4ta. Ba 6ta 7ta. 8ta ro yubla dubo tu. 2ta 41 dokké yuba tobo na bulu jeniba. Oh. Émmílo na supak bí ukum dokké attar bomnam kírídém ka bomyingka émdak né mépaktum? Bomyingka émdak, bomyingka émdak ya. Attar kírídém si? Bí émmílo gídak lédupé nolu phone ekbar ko sinai patoma? Pataka édém okol dun ami émmílo, dolung tumnam pakam lo da Naharbari dung ba Gogamukh sé dung ba lok, Yerut ba dung émsuda. Tani dé mittuk dé ba okkai pakka ji mane mur pagai kason. Édém upai ka, édém mala ya mokkai do bantuk pa édém pido. No okkom na mérang émduna ngolu Mising somaj lopé mane okkom lupé na mérang. Sekai kagek si mulo tani dém bhal dore gabo bilangku. Kobor ko bibilang ha nombor so phone ko bibilang émna lulu bona ke bekana gom banga sindung. Awo kolai ommo ko indung. Odok lagangai mane aptung aya bil gal bilang ko émna mérak bona sin sa. Kolai ríksudak gom sini. Hoi. Ayem. So, odokké nolu supak Ratul Pegu ké bírodém phone luposunam call record dém tattoibo, bí okolokké yokkan ka biddom yokka ji édém appídém aiyopé lubitak odokké. So nolu appíngé sé video sém kanggiola lémapé jiman pare share rangka, odokké bí mane bíkké Ratul Pegu ké néng ommang sin kaptak ritak ladung, odokké, so screen so Ratul Pegu ké pottom biyé, odokké nolu appíngé okoloi ríksudak gom sin bím sogap bigela sé screen sok binam number so nolu appíngé jogajog ko ibilangkuka, odokké so Silokké video dé sin ségong aboi nolu kapé kato ji appíngé comment do jonai bilangku.